Komið í sælu öll og blessu og verið velkomin á þetta mánaðarlegt erindi, sjávarútvegserindi sem við þekkingarsetur Vestmannaeyja stendur fyrir. Þetta erindi er 25. í röðinni hjá okkur um sjávarútvegsmál. Ég heiti Hrafn Sævaldsson og starfa sem nýsköpunar og þróunarstjóri á þekkingarsetur Vestmannaeyja og hef haldið utan um þessi erindi fyrir þekkingarsetur frá upphafi. Og það ánægjulegt að sjá að fjölga alltaf nýjum þáttakendum í þessu með okkur. Og fólk víðu veröld og það greinlega ráði fyrir þessu erindi. Og ef þið hafi tök á að vera í mynd, þá gera það erindi líflegra. Erindi í dag ber yfirskriftina fullvinnsla íslensks sjávarútvegs í neytendapakningar, tækifæri eða feigðarplan. Og til þess að ræða málefni þá höfum við fengið Elías Guðmundsson, framkvæmdastjóra hjá Fisherman. Til þess að halda erindi dagsins og fyrirtæki og vörumerki er nátengt Suðureyri við Súgandafjörð á Vestfjörðum. Þannig að landsbyggðar fyrirtæki fullvinnslu matvæla sem er mjög ánægjulegt. Og Elías kom að stofnun fyrirtækisins fyrir rétt rúmum 20 árum og hefur staðið í stofnun fyrirtækisins allan tíma og fyrirtæki hefur vaxið nokkuð á síðustu árum með bæði innri vexti og uppkaupum á öðrum fyrirtækjum og vörumerki hefur náð góðri fótfestu að minnsta kosti á íslensku matvörumarkaði og ég veit að það eru spennandi hlutar að gerast hjá Fisherman sem á orð verður að heyra Elías fara yfir hérna á eftir. Og ég vil hvita ykkur allt til að nota tækifæri og spyrja Elías einhverja góðra spurninga meðan á erindinni stendur. Ekki geyma spurningarna fram að lokum, en það er það eitt af markmiðunum með þessum er að fá svör og auka skilning. Og þetta er mjög óformlegt hjá okkur, þeir bara skjótið spurningu þegar það er komið upp og þeir eru ekki að rétta upp rafræna hendi eða þeir bara látið vaða. Erindi er tekið upp og verður myndbandinu á svona glærum, frétt og ef það er stóðefni komið fyrir á heimasvæði þessara sjávarútvegserinda á heimasíðu þekkingarsetursins inn á setup.is. Ef við viljum kynna ykkur þetta erindi og fyrir erindi nánar. Erindinu verður lokið eigi síðar en klukkan 13 og ég vonaði eftir að hafa gagn og gaman af erindinu á Elíasi og vil á því sögðu að gefa honum orðið. Gjörðu svo vel, Elías. Já, takk fyrir. Sér að kynna ykkur bara. Þetta er komið. Alltaf virka. Yes. Já, og hérna, bara takk fyrir traustið að fá hérna, koma hérna á nú viðbyrð hjá okkur og svona aðeins að segja frá því hvað við erum að gera. Það, hérna, skipti þessu niður í nokkra kafla, segja aðeins frá upphafinu, bara hvernig fyrirtækið þróaðist og síðan yfir í hvað við erum að gera í dag og líka bara hvað við höfum lært af þessu ferðalagi. Og eins og segið, ég er búin að senda þér kynningarnar þannig til að setja þetta inn á vefinn, þannig að fólk getur líka að skoða þetta eftir á. En hérna, ég ætla bara bruna bara beint í þetta og þið stoppum við bara ef að séð eitthvað sem vilji ræða frekar meðan kynningin er frekar ný login og þú stýrið því bara ráð. Hver er ég? Ég er sem sagt vestfirðingur og það sem allt byggjar fisk, svo maður var farin á sjó með afa sjóra, læriði bæði markas- og verslunarstjórnun í Bifröst, tók síðan Master of Business Administration, MBA, í HÍ, útskrifast fyrir 5 árum síðan. Og ég notaði MBA-námið mitt til þess að greina tækifæri fyrir íslenskt vörumerki tengt sölu á fiski í erlendum verslunum. Aðeins fyrirtækið, þetta er stofnað árið, ég loka árs 2000 og var bara markmið að gera upp gamalt hús sem að ég og fjölskylda minn keftum fyrir 50.000 krónur. Og þetta var aldrei hugsanlegt fyrsta árið nefnum bara lítið áhugamál um það að gera upp gamalt hús. Svo bara þróaðist þetta jafnt og þétt og 5 árum síðan breytum við nafninu í Fisherman og þá fyrir við að kynna sem sagt kistuhúsið sem
Fishing Destination og byrjum að selja veiðiferðir. 2007 þá erum við búin að semja við þýskt fyrirtæki við myndflutning á þýskum sjóstangveiðimönnum. Við erum búin að byggja 22 sjóstangveiðibáta og annað eins og húsnæði fyrir allan enn hóp, plus hótel og veitingasölu og fleira. Þannig að árið 2007-2008 þá erum við búin að fjárfesta hana fyrir nokkur hundruð milljónir í þessu og förum með þetta inn í hrunið sem að var algjör bastarður og við skiptum upp fyrirtækinu í 2009 í þær áttir þannig að sjóstangveiði hlutin er núna rekin sem sér félag af hérna, þýsku ferðaskrifstofunni sem var með okkur í þessu í upphafi. Síðan, þannig að við erum komin 15 árum síðar, þá sem sagt, var komin tíma að breyta til aftur og þá er ég þannig náminu að svona skilgreina bara fyrirtæki upp á nýtt og tek þá ákvörðunum að sækja fram sem sagt, með nýtt nýja tegundu á vörumerkinu en sem byggir samt ennþá á þessu litla sjávarþorpi og upplifum tengt fisk. 20 árum síðar þá var fyrirtæki búið að breytast í framleiðslu fyrirtæki sem tekur á móti gestum í staðan fyrir að vera ferðaþjónustu fyrirtæki sem er að framleiða smá mat. Svona rétt ára en að COVID skallað þá voru 15.000 gestir búinir að bóka í heimsókn til okkar. Mikið er skemmti verið að skipa gestum á þessar og við vorum bara komin á mjög góðan stað með það sem vorum að gera þá en við höfum svona nota COVID tímabilið til þess að endurskilgreina og struktúra fyrirtæki upp á nýtt bara í takt við langt tímastefni sem að við teljum að eigi inni til þess að sækja verulega. En hvað Fisherman? Svona í stuttu máli þá Fisherman vestfiskur matgæðingur sem vill aðstofa fólk sem að leggur á sig auka skref til að upplifa fisk með sanna og trausta upprunasögu. Og svona í þessum branding markasemi þá er þetta hópur sem að gengur undir markhópa eða lífstilshópa nafninu Foodies. Við notum sem sagt ferðaþjónustuna mikið til að byggja undir sem sagt þessu upplifun á fyrirtækinu og erum með sem sagt ferðir sem heitar Seafood Trail, það sem eru gönguferðum þorpið og fólk er að smakka á okkar afurðum. Við erum að kenna fólki að búa til plokkfisk, það tekur þátt í því, að fara að borða fiskibólur, tartarsósu, allt, þetta er allt vörur sem við erum að framleiða. Það fer inn í fiskvinnsluna hjá Íslandsögu og sér fólk bara í raunverulegar aðstæðum, bara eins og lífið er í litlu sjávarþorpi. Og þetta hefur svona lengi verið svona ákveðið hardcore business sem dregur fólk til okkar og hérna, við höfum hins vegar þrjár útgáfur af þessum túr og önnur lengri útgáfa er þá var komið við í Ósfjörði Bolungavík, sjómannasafninu Ísafjörði og síðan á Suðureyri og síðan lengsta og dýrasta ferðin er þá er búið bæta Dynjandafoss inn í ferðina og sem dæmi þá eru hjón á skemmtiferðaskipi þau eru að borga á svona 50-60 þúsund krónur saman fyrir það að fara í svona ferð sem þess að dýrustu ferðum. Og það er nú svo skrítið að dýrasta ferðin hún er mest seld og eiginlega bara lang mest selda ferðin. Þannig að það er ekki verðið sem að er að trufla fólk. Og þetta gengur bara þannig fyrir sig, skipin koma inn á Ísafjörðu og þetta er svona skipulegar gönguferðir bara með gæta sem eru verið að segja sögur og borða og smakka og gera eitthvað skemmtilegt. Það er farið inn í fiskvinnsluna, fólk er klætt upp í búning og það er, hérna, þetta er, þessi mynd í miðjunni er svona að fólki sem að, þessi dæmi gerða kúna sem að vill láta að taka einmitt myndir af sér í þessum aðstæðum. Þetta er klassísk mynd sem er deilt á samfélagsmiðlum og er ábyggilega til í myndalbum víða um heim. Við notum þorpið sko, sem
leikmynd í vörumerkinu sem við verum að byggja upp og það er svona mörg smáatriði sem við nýtum okkur í sögunni og erum kannski búin að byggja svona íta undir söguna í gegnum tíðina með því að þetta sé vistvænt sjávarþorp, þetta eru bara smábátar sem eru að gera út úr þessu þorpi, veitt á króka, lítil olíunotkun, allt rusl er flokkað, rafmagnið kemur með vatnsfallinu sem kemur úr jarðgöngunum, kalda vatnið kemur úr fjallinu, heita vatnið í borhólu réttu þorpið, þannig að þetta er allt svona lítið og krútlegt bara. Og fólki finnst bara gaman að heimsækja svona lítið sjávarþorp, alveg svo okkur finnst gaman að heimsækja vinnbónda í Frakklandi, sko. Þetta er bara samsvörun. Frakkinn er upplifað þetta alveg svo við upplifum vinnbúgarðinn. Og það er það sem við verum að byggja á. Það er þessi atvinnumenning sem er þannig. En út frá ferðaþjónustinni sprettir þessi vöruþróun af því að gestirnir sem voru að koma, þeir voru stöðut að hérna, upplifa fiskinn og svona skemmtilega sögur og svo leysa en okkur vantaði að hafa eitthvað til þess að afhenda fólki til þess að taka með sér. Það spurði við hvar geti svo keypt vörunar ykkur og við áttum ekkert til þess að selja fólki í hugmyndunum það að taka eitthvað með sér. Þannig að semst, þegar ég skila mínu lokaverkefni í MBN-námunni þá afhend ég fjórar vörur með lokaverkefni sem þá final product sem var þá bara hugsa til þess að vera að selja bara á staðnum og hefur allatíð gengið mjög vel að selja þessar vörur sem sagt, þar og þetta eru þá sem sagt, bara vesturskar vörur lifir frá hági, salt frá reykkólum, harfiskur frá vestfiski bara búið að setja þetta í smartan búling og það er tölvöld mikill verðinsöki sem kemur bara við það eitt og sér að hérna, setja þetta í spennandi búling og ég nefnti ykkur dæmi hér lifradósina, hún komin í 16 dollara þegar hún komin í netsölu í Bandaríkjunum. Þannig að þetta er, ég held að við sem að borga 100-150 krónur fyrir dósina í framleiðslu. Ég starfar bara. Þannig að, já, virðisaukningin í þessu ferðalegi er töluverður. Síðan var ég svo heppin að ég kynnist konu í náminu sem hafði tengslinn í Hagkaup og við förum þangað og kynnum þörfurinnar sem hugmynd þarinn nema það að Hagkaup kemur tilbaka og segir höfðu við líki komið eitthvað meira skemmtilegt og sem við gerum. Mætum þar með hellinga skemmtilegum vörum, bara vorum búin að sigra heiminn allt í hennu bara að við heldum. Og gerðum hérna, já, fórum bara í mikla vöruþróun í alls konar vörum og hérna, sem að eftir að hyggja, maður segja, hafi verið alveg gríðalega lærdómsríkt og mikilvægt. Og sumt af sem vörum eru enn í gangi í dag, en hérna, það má kannski segja að eftir ferðalagi erum við búin að skilgreina miklu betur sko, hvað hentar og hvað íslenski neytendur eru leitað og þess að þetta og hvað hentar í alþjóðlega dreifingu og við erum kannski búin að þróa, ég veit ekki, 100-150 vörur bara til þess að pröfa og það hefur verið gríðalega dýrmætt að hafa Hagkaup með í þessu ferli til þess að fá að setja inn og taka út aftur með að maður er að pröfa að sjá fram. En hérna, það sem er vandamálið með íslenska verslunum, kannski sérstaklega Hagkaup, er að salan og tekjunar eru bara ekkert í neinu samræmi við hvað kostar að framleiða á Íslandi. Magnið er svo lítið og hérna, þannig að það þurfti að fara í það að sem sagt, ná upp magninu til þess að ná upp veltu til þess að geta borgarreikningana og þetta bretti sem bara myndinni til dæmis er ein máltíð held ég sem er að fara í, ég held að þetta hafi síðan að fara í álveri fyrir austan í Suður Aspi. Sem dæmi hvernig ein sala getur verið meiri heldur en heldar vikusala í einu verslunarkeðju. Þannig að þetta þarf að haldast í hendur en það er gríðarlega mikilvægt að vera í búðanum til þess að fá að pröfa sig áfram og læra hvernig markaðurinn er að
haga sér. Við byggðum sem sagt nýtt framleiðsluhúsnæði til þess að fara þá í þessar stærri framleiðslueiningar. Og það hefur komið bara virkilega vel út að vera með þetta fyrir vestan því að fyrir að fyrsta fenguðum í ótir túsnæði til þess að endurbyggja og setja upp búnað. Og það einhvern veginn þannig að lojaldið á starfsfólki hefur verið meiri þar. Við erum að sjá hérna, lægri launakostnað, lægri húsnæðiskostnað og margt sem að bara hefur hentað okkur að vera þannig. Og nálægðin við sem sagt, stærri framleiðendur á svæðinu með ráefni hefur hjálpað okkur verulega mikið líka. En það á dýrt að vera á lítill, opinbera kröfur og kröfur kaupanda eru alltaf að vera meira og meiri. Það þarf því að hugsa svona framleiðslu frá upphafi í brettum en ekki í kössum og bara til að ná einingarverðinu í réttan balans. Í þessu ferðalagi þegar við förum inn í hagkaupið þá verður smá svona afsprengi til af því að okkur vantaði náttúrulega aðstöðu til þess að framleiða fyrir hagkaupið þannig upphafi og förum inn á Hagamil í Vesturbænum, gerum þar eldhús til þess að gera allar þessar rétti og svona og okkur datt í huga að setja upp litla fiskjusjoppu í leiðinni og hún var virkilega skemmtileg. COVID-ið má segja við eðlægt hana, við lokuðum henni í byrjun COVID, bara þorðum ekki lengra. En það líka hægt að segja að við hættum á tóknum eða við vorum semst númer 2 af 60 af sjávarétta veitingastöðum í Reykjavík og númer 2 af öllum veitingahúsum í Reykjavík yfir ánægju vogin á TripAdvisor. Og þarna náðum við að þróa marga á okkar réttum og til dæmis fish and chips sem var mikið selt þarna að það er komið núna til dæmis í allar bónusverslanir og er komið í allar hagkvæmsverslanir og er að seljast mikið og veitingamarkaðan líka bara almennt. Og vorum til dæmis bara núna í morgun að klára mjög flottan samningum þess að veru inn á stóran aðila. Þannig að já, þetta var mjög skemmtilegt verkefni og maður kannski segja það að við höfum kannski eitthvað vita á fiski eða hvernig fiskur á að bregðast allan að kúninn er ánægði með þetta og svona ágætis vottur um það að við getum sagt að við þykjumst vita hvað við erum að gera þegar kemur að fiski. Þegar kemur að markaðsmálinu þá langar mér svona aðeins sýningu bara hvernig við erum að hugsa þetta að sem sagt hefur notað frá upphafi þessa stefnumótunar eða þannig að stefnumótunar átt að vita til þess að skilgreina sko fyrirtækið. Og við erum sem sagt þá sem sagt eða para saman framtíða sína á móti markmiðum og það er semst gæða framleiðsla byggð á íslenskum hefðum tengt fisk og markmiðið þá á móti að vera með arðbæran rekstur sem tryggir samfélagi og starfsfólki og eigendum spennandi framtíð og markhópurinnur okkar eru þá semst H2H, ég ætla að útskýra það eins betra eftir fyrir okkur en það er semst hinn upplýsti matgæðingur sem að fer auka skref til að velja traustar vörur. Og hans óskum þjónusti er þá að bæta upplifun og aðgengja fyrsta flokks vörum tengt fisk og sína trúverulega framleiðslu með stolti. Sannur vestfirskur fagmaður sem kennir fólki allt fisk með skemmtilegum sögum og lofar sameiginlegum árangri fyrir alla sem tengjast fyrirtækinu. Og við hefum svona reynt að vinna svolítið mikið með þetta því að bæja kosta sér starfsfólk eða virkitafinnir eða byrgjara að það sé ekki að halla á annan hvort aðila ný samstarfinu og að reyna að byggja meira undir það að þetta sé sammýlilegt ferðarleg, enda langt ferðarleg. En þegar að kemur að mata þá er góður matur ekkert endilega góður. Það er allt hitt sem er í huga á minni viðskiptavinnar sem skiptir miklu meira máli. Og ég setti þannig myndir af hérna, hljónsveitinu U2 til þess að útskýra þetta betur hvað ég er að meina með þessu. En það er sem sagt myndin lengst í vinstri þá eru sem sagt menn að tróða upp í lestakerfinu í New York og spila þarna lög með YouTube, bara eins og hver er aðrir götulistamenn og fólk er að kasta einhverju klingi í það svona bara eins og gengur að gerist. En svona hægt og rólega fara þær að taka dulagerfið af sér og þá kemur í ljós að þetta er raunverulega YouTube sem er að spila þarna á brautarhallinum. Og þá var bara öngþetti þá í lestastöðinni.
sem sagt, þetta skiptir máli í öllu sem við erum að selja að, að hérna, hvaða hugmyndir fólk hefur um það sem það að fara að kaupa og það sem ég meina með að góður matur ekki endilega góður að það hughrifin sem búið að byggja upp í huga viðskiptavina sem hefur miklu meira að segja um það hvort að þetta ná árangrið ekki. Og tengt mér námi að gera við rannsókn á þessu sem dæmi fyrir vestan meðal gesta og þetta kom bara mjög skýrt í ljós þar hvort að fólk var að borða sama fiskinn í göngun okkar eða inn á veitingastanum. Að lélegri matreislu útgáfin af fisknum fekk miklu, miklu herri dóma í göngunni þegar það var að vera, það var leiðsögum að vera útskýra okkur hvað þetta væri að gera flott. En þegar þetta var akkurat á diski bara inn á venjulegum veitingastað sko. Og margar aðrar rannsóknir hafa sýnt að til þess að selja mat þá var þetta nummer 1, 2, 3 sem skiptir máli. Svo hefur við lagt svolítið mikla áherslu í þessu brandbuildinga sem sagt reyna að nálgast þetta út frá svo kallu lofmarks aðferðafræði þar sem sagt að sumir segja brands are dead, það að því að love marks is beyond reason og þá fara að tengja viðskiptavini miklu meira við svona persónuleika vörumerkja og hvernig viðskiptavinir eru farin að verja vörumerkin eins og sína ástvinni. Við stöndum öll með Daða í Eurovision út af einhverju og hérna til dæmis þegar kók breytti uppskriftinni sinni fyrir mörgum ára síðan þá var það viðskiptavinir sem stóðu upp og sagði nei, bara þeir lægi þetta aftur og þeir löguðu það. Þannig að sem sagt, og við höfum svolítið gert að baka tjöldin að reyna að vinna með þetta og reyna að gera okkar lojal viðskiptavinni að okkar bestu sölumönnum og það hefur virkar mjög skemmtilega svona baka tjöldin og þess að segja meira frá því í byrju. Human to human er hérna þetta sem myndist á áðan, það eru rosalega margir uppteknir að vera annarkvort á fyrirtækjamarkaði eða einstaklingsmarkaði. Við segjum að við sem frekar bara tala við fólk og það fólk sem vinnur á fyrirtækjum. Við erum upplifuna fyrirtæki sem viljum, sem sagt, kokkurinn sem að elda í einhverju mötuneti, hann á sig líka einkalíf og það, hann tekur ákvarðanum hvað hann kaupir fyrir eldhúsið í vinnunni út frá sínum upplifunum sem hann verður fyrir í einkalífunni sínu. Það er ekki bara annað kort, þannig að það þarf að nálgast markastari út frá einstaklingum en ekki kennitölum fyrirtækja. Svo hefur við verið að byggja svolítið undir menningun innanhús í fyrirtækinu með því að vitna svolítið Steve Jobs. We want to make the best products we can, if we succeed, they will buy them, and if not, they won't. Talandi um þetta að við komum sem sagt, með þessar vörur inn í Bónus fyrir mánuði síðan og við vorum að skipta út sem sagt, eldri pókum með svona borða utanum og það eru 700-800 gram í pókanum og það komast loft í pókana, myndast ís, hröngl og svona alls konar vandamál tengt við þessa póka. Þannig að við förum í það að vera með pappálausnir, það eru einhverjum fjögur gramma plast í þessum umbúðum. Þannig erum við búin að fara í gegnum ASI og MSI vottun og þetta er svona ideal umhverju svona flotta varan og hérna, ef maður fyrir inn í verslanir í Evrópu þá er þetta layout sem maður sér alls staðar en ekki 800 gramma pókin. Salan hrundi 20-30%. Að því að hérna, sem sagt, það er ekki hefðið að venja fyrir þessari tegundapakningum enn sem komið er hérna á Íslandi. Við höfum alltaf verið í þessum bókaviðskiptum að kaupa svona bara hendið og bóka. En ef það sem við erum að taka samtölum þess að veru erlendis að þá var mikill spenningur fyrir þess að veru þar. En þetta er svona... Já, mismunandi bara menning og venjur sem það er ekki nóg að gera frábæra vöru, sko, það er allt hitt sem skiptir miklu meira máli eins og ég sagði að hann, hérna, varan inn á sér er ekki nóg,
það eru þúsundir manna búin að framlega æðislegar verður sem ná aldrei mark af því að það var eitthvað annað sem klikkaði. Vörumerkjaverði hægt að mæla en ekki endilega í bókaldi eða við endurskoðun. Fjárfestingu vörumerki brennsla á fjármagni sem að fáir vilja sjá í bókaldi nema þá þegar sigurinn komin upp. Og hvers virði þá að vera sem sagt, efst í huga neytenda? Oft í fyrirtækja sölum að þá talað sko x-föld EBITDA en þegar þeir verið að selja fyrirtæki sem eru búin að ná þessar stöðu að vera með stöðu í huga neytenda eru seld á öðru gengi heldur en gengur gerist þegar verið að selja bara framleiðslu fyrirtæki. Og ég sá núna í vikunni þessa tilkynningu inn á MBL að þar eru verið að kaupa fyrirtæki á Spáni af Íslendingum og þeir borga 8,8 sinnum hagnað. Þetta mjög hátt en ég þykist vita það að það vegna þess að þetta fyrirtæki á sem sagt bæði aðgangað neytendum í gegnum verslanir og áþekktu vörumerki sem að hefur á sér stað og stund í huga neytenda á þessum markaði. Og ég veit dæmið þess þar sem að sem sagt það verið að selja sem sagt kannski fyrirtæki sem hafa náð verulega stöðu í þessu það var þó kannski ekki fimmfald EBITDA heldur fimmfaldar sölutekjur þegar verið að vera með þetta fyrirtæki þannig að þetta en þessi nálgun hefur ekki mikið verið við líðið hér á Íslandi en mér fyrir til Bandaríkjanna í enn og Evrópu þá er miklu meira umræða um þetta þar hvers virði brand inn í rekstri fyrirtækja. Og ég sakna þess að fá miklu meiri, minnst vanta miklu meiri umræða inn í íslenskan fyrirtækja en fyrirtækja umræðana. Segir þannig að munur samt að neytendur eiga sterk vörumerki frekar en hlutafara því að það er þetta samband á milli vörunar og einstaklingsin sem að getur horfið á einni nóttu eða gert eitthvað sem honum mislíkar fjölda dæmi það. Það er best að eiga sterk vörumerki sem hafa bragð og þessum bragðu tengir fólk við vöruna. Það er fullkomin virðiskeði en erfiðast af ferðalagið. Það er vóðlega þægilegt að vera bara bólk framlegandi og láta einhvern annan sjá um restina en við allan í Fisherman ætlum að fara í erfiðasta ferðalagið og reyna að eiga okkar eigin vörur með eigin bragði og eigin vörumerki. Þetta mun taka mörg ár að byggja slíkt upp og fjölga viðskiptavinum jafnt og þétt þannig. En við hefum trúið því að það sé ferðalagið sem mun skila okkur árangur í endanum þó að taki langa tíma. Hvað greinir okkar vörur frá öðrum? Það má kannski segja að Sal á Íslandi hefur skipt okkur gríðarlega miklu máli. Við höfum fengið tækifæri til að þróa okkar vöruframboð, gera mistök og læra hér heima. Og upphafði ég hafði bara með dýrmætt en alveg vonlaus rekstur. Ísland er lítið markaður, samkeppnin hörð og það verður alltaf einhver sem kemur með betra tilboð af því að hann getur gert það einhvern veginn með nonna frænda heima í bílskúri eða hvað sem er sko. Þegar er líkillinn fyrir svona fyrirtæki eins og okkar sem er kannski komin upp úr þessu spori að vera heima í bílspori að reyna að redda einhverju að keppa með eigin vöru sem hafa eigið bragð og með rétt vörumerki og standast og alþjóðlega gæðastaðlega og kröfur stærri kaupanda um stöðuleika og fleira. Og þið kannski, þið sem hafa fylgst með okkur, þá sjáum við breytingu á vöruframboðan okkar hér á Íslandi að við erum að skipta út öllu sem hefur verið eingöngu íslensku og það er sömu vörur að koma núna inn á markaðan í Íslandi og við erum að bjóða annars stær í heiminum. Það er bara að sama vöruframboð alls þar, ekki sér fyrir Íslendinga. Og þetta hefur verið svona sumir fílata, sumir ekki, en við teljum að það sem meira fengi með því að vera bara stöðug með að bjóða Íslendingum upp á sömu gæði og er verið að bjóða annars staðar og ekki vera
taka niður eins og til þess að taka einhver sparnaðar og til þess að vera með örlítið ódýrari vörur. Ég finnst bara kominn tími á að Íslendingar fái sömu gæði að vera að selja aftar. Svo er það hinn svona parturinn af málinu er að sem sagt, þegar við erum með sem sagt, points of parity eða points of difference þá ef við tökum bara þorsknakka sem dæmi að þá eru rosalega margir sem geta verið að selja bara þorsknakka sem eru hafa ekki neina aðgreiningu nema þá kannski bara umbúðir og við höfum verið að draga okkur út úr þessu og einbeita þá bara okkur af vörunum sem að við erum að búin að fjárfesta í okkar eigin bragði og okkar eigin sem sagt veru þróun og það má eiginlega segja að veltan okkar hafi verið að aukast en það sem er mest að gerast í veltun okkar er að hlutfallið á milli sem sagt, okkar eigin vöruframboðs það sem að við erum búin að framlega einhverja vöru sjálf versus bara hráefni sem verum mest okkar logo að mesta breytingin er þar. Við erum alltaf fækka vörutegundum sem sagt í þessum svona private label vörum eins og kalla. En ef við tökum síðan þá points of difference vörunar þegar við erum komin að keppa þá í einhverjum aðgreiningarþáttum og þá erum við sem sagt búin að fjárfyrst í fyrirtæki sem að kunna reykja lags og erum þá búin að taka yfir þannig rekstur til þess að aðlaga að okkar framleiðslu og gæðamálum. Við erum þá að keppa bara á alþjóða markaði við önnur vörumerki sem eru þá með einhverja aðra sem sagt differensa í sínu vöruframboði. Við sjáum skurðin til dæmis og vörunni sem er lengst til hægri organik í miðinni meðan við erum að tala rópangt einhvað skemmtilegt design tísku verið frá Íslandi og allir eru að selja hérna laxen en það difference á milli þeirra allra og það bragðmunur á milli þeirra, það áferðamunur og einhver svona alls konar aukaatriði í litapalettinu sem að gera vörunar mismunandi og bara ef þeir eru að skoða laxa umbúðir almennt séð að það eru rosalega margar aðferðir sem eru notaðar til þess að reykja lax og sumir eru að setja þetta í reykolíu, mismunandi reykur notaðar til þess að reykja og sumir eru að dæla bindaefnum og aukaefnum í þetta til þess að fá lit og hitt á þetta þannig að þetta er alveg frumskoður að eiga við en hver og einn er að þá marka sér einhverja sérstöðum sitt bragðið að sitt útlit og ég get gefið ykkur svona hint um það ef þið er að skoða lags, reyktan lags hvar sem er í heiminum að ef er sykur í innihaldslýsingunum þá er einhver búið að fokka í uppskriftinni það þarf ekki sykur til þess að reykja fisk sko. Þannig að þetta er svona ágætist bara hint um það hvort að þetta sé orginal reykt í grunninni eða búið að bæta einhverju í vöruna. Þegar kemur að fleiri aðgreiningabúndum í okkar vöru þá er þetta semst, eins og sagði það allt byggt á pappa og það er bara þunn plastfilma yfir pappaspjaldið og við semst, fjárfæstum í öflugri vel sem að gera þetta fyrir okkur og hérna, þetta er svona pakkað inn í umslögu það sem er einmitt ég að búið að setja svona QR-kóða að búið að setja hérna, ASI-vottana vöruna og svona upplifuna texta hvaðan þetta er að koma og þessir. Og satt að segja þá hefur þessi vara, hún hefur bara fengið gríðarlega meðbyr og bara virkilega gaman að kynna þetta. Sama hvar við erum að kynna þetta heiminn. Við höfum alltaf auðvelt með fyrsta skref allan í samtalinu að fá samtalinu. Það er kannski önnur atriði sem við náum þá ekki að loka sölu með þeim. En hérna, þetta lofar mjög góð allan. Við erum með fullyrðingar kolefnisspor, við höfum verið að vinna þetta með honum Stefáni Gísla í Borgarnesi sem hefur lengi verið að vinna í umhverfismálum. Hins vegar er það ekki, svo vinna hún er ekki komin í höfn, en hins vegar erum við með skýrslur sem hafa verið unnar á Íslandi eins og fyrir hérna, hvað heita, samtök lagseldis fyrirtækja gerðu skýrslu, það er til líka
frá SFS til skýrslur hingað þangað og við dróum svona saman bara gögn úr því til þess að sýna fólki bara hvar fiskur til dæmis með við lamb eða svín eða þess að og svo erum við líka með tölur þannig að hvernig línuveitur fiskur að skila öðru heldur en togaraveitur fiskur en ég held reyndar að það að breytast mjög mikið núna á komandi misserum sko að það fer að draga á milli þannig að semst að línu er kolefnisporið á milli línuveitis og togarafisk held ég dræði mikið saman að það mun lækka verulega í á togarum og meðan að mun aukast í línuveiðanum það kemur bara til vegna þess að hérna beitan sem verið að nota í línuveiðar hún að verða semst hún bara farin að keppa við bara fólksfjölgun og verður bara sem sagt erfiðari í þessu og skipin stóru skipin eru hérna nýju skipin eru bara að ná verulegum árangri í hérna olíunotkun og fleira. Þannig að þessi munur mun breytast að mínum hætti allan. Okkar aðgreining hefur að þróa vöru sem að geta færið þá beint í alþjóðlega dreifingu og næringartöflur aftan á vörunum eru þá bæði fyrir Evrópu og Ameríku. Semst, það búið að uppfylla litlu checkboxinum, þetta að við getum semst, sendt tíðan úr húsi í okkur bara strax inn á þessum markaðsvæði andræðum og erum að gera það. Þannig að það allan að getum sagt, þetta farið að virka og þetta bara sömu verur og núna eru komnar í dreifingu hér á Íslandi. Tempora þorskurinn til dæmis hann já, þetta sá sem ég nefndi við ykkur áðan sem kemur uppskriftin á fiskisjópinni og svona kollakolli. Hvaðan kemur maturinn okkar ein mikilvægasta spurningin sem að neytendur eru með í dag, reykjaleikin verður að vera sönn saga og of mikill reykjaleiki getur samt að virka öfugt vegna þess að fólk eða sem sagt vegna þess að fiskur eru enn eldri vara en fólk heldur eða þar sem fólk vill að það sé. Og ímynd neytenda er því ekki samræmi við raunveruleikann þegar kemur fiski, fólk vill kjöt sé frekar nær eld síðasta suldi en það ímyndin hjá fólki að fiskurinn hafa komið upp úr höfnin í gær, sko, alveg sama hvað það í heiminum. Og þegar við förum að sýna hvað þetta búið að taka langan tíma og koma þessu alla leið, þá það ekki endilega sagan sem að fólk vill heyra. Við höfum sem sagt skeitt saman fjórum fyrirtækjum hérna undir þetta fyrir sem hún vörumerki þar sem sagt, við keiftum tvö fyrirtæki Merlo Seafood eða Merlo EHF og hérna Opal Seafood og síðan fjórði hópurinn hérna þegar sjófiskur gamli fór í gjaldþrota þá bauðum við starfsfólkinni sem var þar að koma til starfi hjá okkur en það voru 22 starfsmenn og eingöngu tveir að þeim ennþá í hópnum. Enda bara mánuð eftir að sá hópur kom hérna þá skall á COVID og hérna, það við hefðum betur mátt að sleppa því ferðarlega, ekki ferðarlega sagt það. En við erum búin að vera sem sagt að þróa líka sem sagt innri svona vöxtun í fyrirtækinu frá því að vera frumkvæðlega fyrirtæki í skipulega starfsemi og auka það agan í hópnum og gæði aftur og aftur og aftur. Og það er eiginlega það sem er búið að mest að challenge í öllu dæminu, það að fá hópinn til þess að virka og alls að virka í takta því að stöðuleikinn sem við þurfum að sýna á markaðnum, stóra markaðnum, bara sá að þú þarft að vera með sömu vöruna alla daga, ekki bara stundum. Og við til dæmis erum búin að vera innleiða framleiðslukerfi í fyrirtæki sem að tekur á þessum málum, það sem að er að vera að setja allan hópinn í agað form og sem framleiðslu kerfi byggt á uppskriftum og öllum stöðlum sem matvælastofnunum fyrir setja okkur og þar sem að hérna, eru þá starfsmannakerfin líka varðandi fræðslu og þjálfun og starfsmanna hérna, svona vettvangur varðandi bara gæðamál og hvað maður byrður fara og við alls áhættanur og hvað sem er. Þannig að þetta er svona kerfi sem að á að þjappa sem sagt öllu saman til þess að við getum staði við það að vera alltaf eins en ekki bara eftir hvernig við vöknuðum í morgun sko.
og ég get alveg sagt að fyrir mitt leiti að það glórulaust fyrir fyrirtæki að fara á neytendamarkað fyrir utan Ísland eða þetta ekki eða þetta ekki lægir það bara það betra heimasettið ég segi bara beint fullvinnsla mögulega á Íslandi við erum ekki stórasta land í heimi eins og Dorrit sagði Fisherman örlítið fyrirtæki og Ísland líka örlítill þáttakandi á alheimsmarkaði marka mismunandi lífstílshópa það sem samkeppnin snýst og aðgreiningin og þjónusta munu skipta miklu meira máli ef að leggja niður svo kallega nýlendustefnu sem ríkt hefur hér lengi og þegar ég segi nýlendustefnu þá á ég við það að við erum bara allt of mikið í því að senda hráefni óunnið úr landi fyrir aðrar þjóðir til þess að gera þessu verðmætt úr því og mitt mat allan að það að það séu gríðarlega tækifæri fyrir Íslendinga í því að nálgast þetta miklu miklu meira Neysluvenjur að breytast mjög rætt og nýjar kynslóður horfa ekki á matvælum með sömu augum og gert hefur verið. Ég þarf að brúa ákveði kynslóðumil, bil. Og það hefur lengi verið mýta á Íslandi að fullvinnsla sjávarafurða í neytendabakningar gangi ekki upp. Það ekki lengur tilfellið en við erum að stundum bara kannski smá klaufar að segja frá því að hérna bara segja hvernig við erum að kynna okkar sjávarútveg. Ég segi hérna finnið þrjár villur, kannski einhverjar aðrar heldur en það Egill ekki með húfu heldur en allir andrar vona hann. Fiskur að verða meiri tískuvera og allt önnur lögmál að selja vöruna frekar en notuður í dag í markastarfi. Það líklega fáarungar mæður í Frakklandi að pæli því hvort einhver útgerðmaður hefur að kaupa sér nýtt skip eða með flotta vinnslulínu frá Marel. Tekur hann mark á auðlýsingum sjálfbærni sem notar frauðplast og reisa tókskip í auðlýsingu. Þetta einfaldlega error í huga einhverja neytenda. Muni að rekjanleikin á ekki alltaf við í markastarfi. Og sama tíma fyrir norskur sjávarútvegur á Byggðarsund til að sækja gamla báta í auðlýsingar og það talið til dæmis með svona pappa umbúðir og eitthvað svona tilbúið beint í ofnin eitthvað svona skemmtilegt fyrir ungafólkið. Þeir mæti ekki með frauðplast kassan í auðlýsingar. Það sem hefur búið að banna frauðplast í mörgum borgum þegar þannig að það fer stundum ekki saman hljóðmynd og það sem að má ég segja sko það þessi svona picture of sender og picture of receiver sem að þarf að passa saman í markas- og auðlýsingastarfi að hérna ímyndin og raunveruleikin þarf að passa saman það semst hvað það sem að viðskiptavinur hefur í huga vörun sem hefur verið að kynna og verið að kynna í takt við þær væntingar sem að henta viðskiptavinum. Við þurfum að sýna neytendum þá ímynd sem hann vill sjá og hérna, elta viðtakna venjur og hefðir en ekki hefðir útgerðana. Auðvitað eru allir útgerðamenn stoltir af hvað þeir hafa byggt upp flott fyrirtæki. Ég ekki að segja það. Það eru glæsilega skip og glæsilega vinnslur allt svolítið sem það ekki atriði þegar þeir að selja mat. Það bara þeir með vera stoltir af því en ekki þarna. Þetta ekki rétti vettvangur. Unga mamman í Frakklandi að leita mat sem hún treystir á fyrir sig og sína. Hugrenningatengst í huga á minni hennar verða að vera í takt við hennar lífstíl og hvernig verður íslensku þorskur eða lagspartur af lífstíl nýrra kynslaða, tískuvara eða nýlönduvara, hvort meira spennandi. Styrkleikar í málinu, það semst við eigum á Íslandi frábæra leikmynd til þess að byggja upp sannar sögur fyrsta flokks matvæli einfrist eða unnið lengra frá fyrstu hendi styttri dreifilegðir ódýrari vatn, einfaldari frávita meiri afköst verkafólks, minni sóun minni umbúðakostnaður, minni vökvatap minna kolefnisspor mikil tækniþekking og margt fleira vinnu með okkur til þess að gera þetta og ég ekkert að segja þetta sem út í lofti ég búin að heimsækja marga framleiðslu aðila annars staðar en Íslandi og ég fengi þeirra hliðarinn í dölík og fengi að sjá þeirra tölur og það bara, við þurfum bara að viðkynna það, við getum verið rosalega góð í þessu, við þurfum bara að hætta að tala okkur niður. Og
En veikleikanir, það sem sagt útflutningur á heilum ferskum fiski mun aukast verulega á næstu misserum. Við sem þjóð erum að tapa verðmætum með því að selja fiskinn ekki með meiri virðisauka. Við Íslendingar höfum verið frábæri að veiða og rækta fisk en mögulega erum við ekkert besti því að vinna með tískuvörumerki. Þetta tvennt fer mögulega ekki alltaf saman en einhvern veginn þarf að stilla þessa tvo strengi saman. Forskot í samkeppni kemur með því að bera okkur saman við framleiðslu og almennri matvöru en ekki hverju fljótar að flakka fisk. Og ógnin sem við stöndum frammi fyrir að við þurfum að vera stolt af því að vera fiskþjóð. Oft stór hluti þjóðarinnar á móti hinn og þessu tengd fiski. Sjóminn og fiskvinnsla eru oft í deilum, landeldi, þessu sjóeldi og svo framvegis. Fiskur frá Íslandi er stundum ódýrari Evrópunni á Íslandi. Landin er ekki alltaf sáttur við okkur. Oft ofmargir mótmælendur í stað fylgjanda. Þjóðarsálinn vill mögulega miklu meira vera vildi miklu meira vera bankaþjóð á tímabili held að það breyst reyndar með runninu en það eins og hvað sé, við erum eftir að skammast okkur fyrir það að vera fiskveiðiþjóð ef að Íslendingar myndu verja fiskinn eins og aðra ástvinni eins og fótboltaliðið sitt, Daða Júruvason eða eins og Grikkir verja sem fetaost eða Hollendingar sem gátaost þá eru mikið unnið þetta rof þjóðarinnar þarf að laga sem fyrsta mínum að tíma Tækifæri, það verður aldrei allt fullunnið á Íslandi, hægt að fullvinna réttar vörur fyrir réttan lífstilsóp, einfalt og gott sem hægt að treysta alltaf leið, gera störfið matvælvinnslu, tengt sölu og markastörfið meira spennandi fyrir nýjar kynslóðir, svara nýlendastemninu með því að senda minna fiski út sem hrávöru, fá en unga hugviti í sölu og þjónustu og gera enn meira verður sögandi vörum. Ekki bara kaupa enn eina skinnpökkunarvélina því að þetta snýst ekki bara það. Þetta snýst allt eitt sem ég sagði áðan, hvernig ætlum að nálkast fólk í huga minni þeirra til þess að selja með hugmyndir hvað við erum flott. Og við erum rosalega flott sem þjóð. Við erum bara að segja öðru sér frá því. Næstu skrifu í Fisherman, sem er stutt í lokin, þá erum við sem sagt búin að setja upp sölusíður í Þýskalandi, Frakklandi og í Bandaríkjunum. Og höfum verið að vinna með sem sagt söluaðilum á þessum mörkuðum til þess að tala okkar máli og selja. Og því tengt má segja hérna við erum að ljúka við að stofna sem sagt dótturfyrirtæki í Hollandi núna sem að verða með vöruhús fyrir okkur og sjálfstæða dreifingu Evrópu. Og við erum að vonast til þess að það byrji bara núna í júní. Og það verður gríðaleg umbylting í því sem verðum að gera. Út frá ákveðnum skattamálum og dreifingamálum innan Evrópu. Þetta er einfaldlega ekki hægt að gera þetta hérna frá Íslandi, þetta þarf til inn í öryrkjana. Það eru ákveðna skattabreytingar framöndan í Evrópu núna í sumar og þetta er okkar svar við því. Við byrjuðum núna fyrir helgi að byggja nýtt reikhús og það verður á fullu núna í sumar hérna. Stemt að því að flytja inn í þetta eftir næstu áramót og þetta er einhverju 700 fermetrar en byggt í þessum þorpara stíl þannig að þetta fytti inn í þorpið og þessar leikmynd sem við erum að bjóða gesti velkomna í og gestir fá að koma þannig að smakka vörunum okkar og fleira. Þannig svona alltaf að vinna með leikmyndina því að vörumerkið er, jú, leikmynd. Og svo eigum við líka hérna, samning við sveitafélagið fyrir vestanum, það Ísafjarðarbæ, fjögra hektara lóð sem við höfum verið að þróa núna á annað ár og er að klárast núna að fara í gegnum umhverfismat. Og þarna sjáum við framtíða vöxt fyrirtækisins sem svo erum svona að reyna að fá aðra að borðinu til þess að vera með okkur á þessu svæði líka til þess að bara fylgja þessum þessari stefni okkar eftir að gera þetta bara með stæl. En það sem skiptir máli að sækja fram með réttu fólki og með réttu fjármagn og réttum stað og þeir sem vilja taka þátt í þessu verkefni okkur á einn eða annan hátt hafið bara endilega samband og þá er ég búin með mitt. Er ekki ekkur á þetta tíma? Jó, þetta er bara alveg glæsilegt. Það er kennað fyrir þetta, þetta var frábært er þetta. Jú, áhugavert. Og hérna, nú kannski bara nokkra spurninga. Ég
segja nú fullt af frambærilegu fólki hérna að að hljóta ykkur að vera með einhverjar góða spurningar fyrir Elías. Gjör svo vel bara. Það ein hérna frá mér, Siggi P. Sællalið. Takk fyrir frábæran fyrirlestur. Takk fyrir. Og mér finnst náttúrulega bara, þú veist, yfir höfuð selja súfyrninga, það þú ert að borga aukalega fyrir það alltaf. Þannig að hérna, þetta snýst auðvitað að selja sögu. Langa að vita sko hvort að hvað væri líftími þeirra vara sem svona verið að stefna mest á í sölu erlendis og hvort að það sé verið að selja eitthvað undir vörumerkjum annara líka. Við erum að framlega fyrir aðra líka og við erum samt að setja okkar í kannski í forgang en við erum að framlega fyrir þrjú önnur vörumerki og ég get alveg sagt ykkur hvað það það því að það ekkert leyndamál, það eitt að Reykjavík Mat í Danmörku, eitt er Nordic Cuts í Kaliforníu og eitt heitir hérna Næsland sem að fara til Bandaríkjanna líka. Við erum að byrja fyrstu framleiðslu fyrir þá á morgun. Og varðandi sem sagt okkar ein vörur sem að við erum að framlega, semst, þá erum við sérstaklega að horfa á fristuvörur af því að til dæmis vöruhúsi sem við erum opnað í hérna Hollandi, það eingöngu fristuvara og við erum til dæmis með eftirspurnin á Ástralíu af reyktum vörum og þá semst, sendum við bara reyktar vörur þar í fristugám og semst, byrgin þar tekur vöruna síðan og dagsetturinn á af því þar hann til þess að dreifa henni. Þannig að við erum mikið að horfa í fristuvöruna, en ef við erum að senda kæluvöru þá í reyktuvörunum svona 3 til 4 vikur líftíminn. En hérna, svona önnur ferskvara bara þessi klassíski, bara eins og við erum með þosk og lax og allt þetta, sko, en það ekkert meira þar, það hægt að setja einhverjar marineringar og svona til að lengja þetta en skinnpakkuna vilja eitthvað, hún ekkert að lengja líftímanu vörun eða eitthvað slíkt. Þannig að við erum reyna frekar að vera með unnar vörur sem hafa lengra geymslutíma. Við höfum ekkert endilega mikinn sjens í að fara að keppa við breiðmiða einhvern að vera að senda skinnpakka á þorknakka frá Íslandi, það ekki okkar frá til sér. Bara eitt þessu tengt samt, þannig að það tóllamál, af því að, hérna, að ég veit náttúrulega hvar það stendur. Talnum gefum við sem er reykt að vera inn á Evrópu og annað og áhugavert að vita að þú sért að fara inn á hérna, Ástralíu, þar sem ég veit að það er issue líka, getur útskýrt aðeins fyrir okkur. Já, við erum búin að vera að vinna því málið tölvert lengi, bæði með matvælastofnun og sjávarútvegsráðuneytinu og það er komið tölvert langt og ég þori ekki að segja neina dagsetningar í því en við erum allan að búin að fá staðfestingu á fyrstu viðskiptum þangað en hérna, þetta byggir á því að Ástralir hafa ekki viðurkennt Íslendinga semst inn í sínu systemi af því að það vantar frá semst útgerðum og eldisfyrirtækjum hér heima að staðfestingar á því að við sem ekki að flytja til dæmis norskan lax til Íslands og framleiðan undir okkar vörumerki og sendan síðan til Ástralíu sem íslenskan. Og sem sagt ráðuneytin í Ástralíu og hér á Íslandi hafa verið sem sagt, að undirbúa og vinna þessa pappíra sem þarf til þess að gera þessa staðfestingar að við getum selt inn á þetta gríðarlega stóra markaðssvæði. Og ég veit ekki betur en að þetta er mjög langt komið. Já, þeir allan að komið á degi útækt á eldisfyrirtækinu fyrir 2 ára síðan, en kannski útskýrir hérna að ég reikna með því að hérna, að tollamálin eru samt sem aður klálega hindrun fyrir fullvinnslu frá Íslandi, þú bara útskýrir það eins hvernig það varandi bara Evrópumarkaðinn. Við höfum bara ekki séð það sem vandamál, við þurfum að borga ákveðin toll en hann bara ekki það stóri í heildamyndinni að það skipti höfumáli, sko. Við erum allan ekki að sjá það og við erum að flytja út í dag og við erum alveg samkjæmnisæði verði.
bara sem sagt, þetta er ekki stóra tölunar í heildamyndinni. Einhverjar fleiri spurningar? Endilega nú tæki væri eina tvær spurningar við bótt. En kannski Elías einn hérna frá mér hérna áhrifin af COVID-19 á rekstur eins og ykkar og hérna og þessa markaði sem þið eru að framlega inn og hvernig heldur að séu veist, á ykkar plön, hvað heldur að séu svona varanlega breytingar sem hafa átt sér stað svona út frá ykkar plönum? Já, þetta er gjörbreytt landslag, ég geti staðist það, en hérna það er æðislega tíma núna, ef ég geti sagt svo, því að það er rosalega mikil svona spenna í allum að takast á við uppsveifluna sem núna byrjuð og það er alltaf í okkar fyrirtæki við höfum ekki séð svona mikið líð, ég veit ekki hvað lengi, sko, það er eiginlega bara síðan í, hvað er þannig, ja, það er bara COVID í byrjað þegar við vonum byrjuðum með uppsveifluna, sko. Og menna, þetta er alveg ár, 12 mánuðir sem við þurfum að vera niðri, en það er virkilega gaman að sjá núna hvernig við erum að þrepa þetta upp og hvernig samtölun, alveg sama hvaða markaðar það er, hvernig menni er allir að gíra sig upp í skemmtilega hluti og jú, því sumir náðu líka einhverjum netviðskiptum á þessar. Þannig að þetta fór ekki allt í fjandans en það er, sagt, það er mjög skemmtilega samtölun sem eiga sér stað núna, svona, það er stemming í fólki. Kannski stefnir að fara að stað með fiskisjófurnar aftur? Nei, ég get alveg staðfætt að við gerum það ekki, af því að það er bara ótímafrekt, við erum bara, sem sagt, það hefur verið leitað til okkur fransæsaðum til þess að setja upp í Evrópu, en við höfum kannski ekki fyllt í eftir, en við erum ekki, það stendur ekki til að við gerum það, sko. Við erum eigum bara nómið okkar í hinu, sko, það er eldan og viðskiptin eru þar. Ef það er ekki fleiri spurningar, þá vil ég þakka okkur öllum fyrir þáttökuna á umræðuna og sérstaklega vil ég þakka þér, Elías, fyrir að gefa þér tíma og búa til þetta mjög svo á að vera erindi og gefa líka færi á þér. Það verður ávægt að sjá hvernig ykkur og bara þér og þið sem hann muni, hvernig þið muni spila og spila honum í framhaldinu. En ég vona að þið hafi haft gagn og gaman að þessu og efni tengt þessu erindi verðið aðgengilegt á næstu dögum á heimasíðu þekkingarsetursins á setu.is. Næsta erindi er fyrir huga setjum partinn í júní og verður það auglýst fljótlega. En nú kom að lokum og ef fólk hefur á að vera á póstlista vegna erindana þá getur fólk haft samband við mig á Hrafnarsetur. En það eru reyndi bara takk fyrir og eigi góðan dag. Bless, bless. Bless.